kaitsehingri tähendus on ka see, et see on see, kes iganes sulle jaoks on nii oluline maailmas, et kui midagi vähegi keegi eraldi sinu enda eksimisturgas sind veel tuleks kõige viimase olukorda aitama, siis arvatavasti see oleks selle no, inimese tuttav või see inimene otsa ise. No, et, siis see on kaitsingi suurem tase, see on siis see kõiki teisi inglid suunab nii, et see on võib-olla vahepealne tase, mis meie tavalise inimese jaoks on päris suur. Tavalise inimese ja selle inimese vahel, kes oma kodukoha nimega unustab, on hoopis veel niisugune omamoodi. Ja, see on hea, et mul lepingud kaasas olid, jah. Võin juba tööldu 500-ga. Ma olen sõber selle ära tähtis üks võtta. Mis ma plärame siis, kui asja on kingadest. Et miks ikkagi tehaks suksid asju, et ma pidin siia augud juurde peale tegema, et natukenegi oleks see mingi kätt või nii. Vaat, muidu on, jah. Siit seda firma nime enam välja ei loe. Kes ei paneb oma firma nime nüksse? Ja see läheb paigast ära siit alt ka. Ega see mingisugune võlts karvadega. No mingi nüksed asjad, mingid. Kes see teeb jalanõud sellist? Ja peale lühikest käimist läheb see nükseks. Siin on nagu veel papp või mingi asi ka sees, et kui see vett saab täiesti arulagena, nendega ei saa üldse käiegi siis nagu nemoodi nagu nende kuningate kingadega, mis mul on seal, et ei mis ossin, jah. Ja jällegi kui ma ei plära niisama, et kuningate kingadega, kus ma selle väikese märkuse selles osas jätsin. Kohe annan teile. No. Tore tark küll. Ma raha kotti. Kus ma siis selle? Aha. Võite, miks ta enam ei fokusseeri seda. Kohe tuleb meelde. See oli, jah. Siin tuleb mälu juurde tagasi, et ta linnas on mingid kustutamise asjad. Aga nendest kingadest, mis ma eile rääkisin. Või nad tähendab. Ja, nii. Nii. No, kus on fokusseerimine kadunud? Siin on mustus peale. Mis ta on niimoodi? Salvestusruumaga potsa saama, okei. Ei saa.
sellepärast nad ette pidanudki need suvekingad. No siis küll. Aga jah, kaamerad nende võtan vahetatud.